Okei, tere teile kõigile. Selle sessiooni fookuseks on avatud haridus. Ja ma olen selle avatud hariduse teemaga tegelenud nüüd viimased 10 aastat. Ja selle aja jooksul ma olen jõudnud aru saamisele, et avatud hariduse jaoks on 3 olulist nurgakivi. Esimeseks nendest 3 nurgakivist on avatud õppematerjalid. Ja selles valdkonnas on juba üle 10 aasta palju häid näiteid, alates MIT Open Courseware'ist kuni kõikide nende repositooriumideni, mis meil Eestis on loodud. Nüüd teine nurgakivi avatud hariduse jaoks võiks olla avatud õpikeskkonnad ja avatud kursused. Ja sellest maailmast on heaks näiteks need MOOC-ide all tuntud kursused, kus igaüks võib osaleda. Ja nüüd, kui me mõtleme, mida see tähendab kõrgharidusele, siis see tähendab seda, et lisaks nendele kursustele, mida üliõpilased võivad meie ülikoolidest võtta, tegelikult nende jaoks on avatud terve maailm, et nad võivad vaadata teiste ülikoolide kursuste õppematerjale ja võivad osaleda ise sellistel MOOC-tüüpi avatud kursustel. Ja sageli see, mida nad mujalt saavad, võib olla isegi kvaliteetsem kui see, mida me ise pakume siin. Ja nüüd, mis on siis veel see põhjus, miks meil ülikoolid on? Ja on kolmas külg haridusest on avatud hindamine. Ja nüüd viimastel aastatel avatud hariduse kogukond ongi töötanud selle nimel, et leida alternatiive traditsioonilisele hariduse tunnustamise vahenditele. Ja ma siin toon nüüd mõned näited projektidest, mis tegelevad sellega, et tunnustada avatud õppes omandatud teadmisi. Üheks selliseks ettevõtmiseks on OER University. Selle taga on kogukond inimesi Uus-Meremaalt, Austraaliast ja sealt lähedalt riikidest, kes olid seotud projektiga Wiki Educator. See on üks avatud õppematerjalide kogu. Ja nad liikusid sealt sammu edasi, et kuidas inimesed saaksid kasutades avatud õppematerjale ja õppides avatud kursustel hiljem ametliku tunnistuse enda teadmiste kohta. Ja neil on ülikoolide võrgustik, kus on võimalik sooritada siis ametlikud eksamid akrediteeritud ülikoolides ja saada tunnistused oma teadmiste põhjal, mis on avatud õppes omandatud. Ja sellisel viisil on inimestel võimalik palju paindlikumalt õppida. Teiseks sarnaseks näiteks on Sailor.org, kus on komplekteeritud peaaegu, et väiksed sellised õppekava moodulid erinevatel teemadel kokku, mida on ka võimalik terviklikult läbida. Ja nüüd selliste avatult omandatud teadmiste tunnustamise üheks viisiks on erinevate digitaalsete märkide kasutamine. Ja digitaalsed märgid ei ole oma alguse saanud sugugi mitte haridusest. Et üks vahend, mida paljud teist ilmselt tunnevad, on mobiilirakendus Foursquare. Ja seal, kui inimesed külastavad erinevaid kohti, siis on võimalik selle külastamise eest teenida endale märke, neid nimetatakse patchideks. Ja seal on selline tugev mänguline element, mis siis motiveerib inimesi neid patche koguma ja samas võrgustikus enda kontaktidele jagama. Nüüd sarnased märgid võivad eksisteerida ka õppetöös. Siin fotol mul on nüüd näide mõnedest füüsilistest märkidest, mida õppija on siis omandanud selle eest, et ta tunneb kas keemiat või botaanikat või ornitoloogiat või mingit teist valdkonda hästi.
Ja avatud hariduse kogukond on need kaks ideed kokku pannud ja pakkunud välja sellise lahenduse nagu õpimärgid, open badges. See open badges liikumine sai alguse 2010. aastal, kui Barcelonas korraldati Mozilla Drumbeat Festival ja siis üks grupp avatud hariduse aktiviste asus välja töötama seda open badges tehnoloogiat. Ja open badges tehnoloogia tagab selle, et erinevad avatud kursuste ja õppimisvõimaluste pakkujad võiksid pakkuda omalt poolt välja selliseid digitaalseid märke mingite teadmiste või oskuste tunnustamiseks. Ja oleks siis tehnoloogia, kus on taga õppijatel võimalik neid märke hoida ja neid erinevatele huvilistele siis esitada. Ja see tehnoloogia siis tagab, et neid märke pole võltsida võimalik ja nii edasi. Nüüd see Open Badges tehnoloogiline pool on selline, et Open Badge on üks digitaalne pilt. Aga tegelikult see on natuke rohkem kui pilt. Koos selle pildiga on kodeeritud info selle kohta, mis on selle õpimärgi nimi. Seal on kirjeldus täpsem, et millisetele kriteeriumidele õppija on vastanud, et ta on selle õpimärgi saanud. Kes on selle õpimärgi talle välja andnud? Need väljaandjad võib olla erinevaid. Sellises avatud hariduse kogukonnas igaüks võib seada üles kursuse ja hakata andma välja oma õpimärke, aga võib ka näiteks mingi õppeasutus enda õpimärke välja anda. Ja siis viide tõendusmaterjalile, mille eest õppija on selle õpimärgi saanud. Ja samuti õpimärkidel on küljes avaldamisaeg ja sõltuvalt teemadest on võimalik ka õpimärkidele määrata kestvus, et kui kaua mingi õpimärk kestab. Kui näiteks õpimärk saadakse mingite selliste kiirelt muutuvate veebitehnoloogiate õppimise eest, siis võib-olla on selle õpimärgil mõistlik anda mingi piiratud kestvus, näiteks 3 aastat. Nüüd õpimärkide tööpõhimõte on selline, et õpimärgid, see tööpõhimõte põhimõtteliselt jaguneb 3. Kõigepealt esimeses pooles on siis keegi, kes annab selle õpimärgi välja ja on õppija, kes siis mingitele tingimuste täitmise järel saab selle õpimärgi. Nüüd, kui õppija on selle õpimärgi teeninud millegi eest, siis ta peab aksepteerima, et ta on nõus selle õpimärgi vastuvõtmisega ja see õpimärk lisatakse temale seljakotti. Mozilla on töötanud välja sellise rakenduse nagu Mozilla Backpack. Ja siis 3. Pool sellest on see, et õppija saab tema seljakotis olevatest õpimärkidest koostada erinevaid kogumikke ja neid siis kas oma kodulehel või sotsiaalvõrgustikes või oma CV juures näidata. Et näiteks ma võin õppida mingil kursusel erinevaid haridustehnoloogiaga seotud ja e-õppega seotud teemasid ja siis koostada kogumiku täpselt nendel teemadel olevatest õpimärkidest. Ja samas, kui ma mingitel teistel kursustel olen õppinud veebiarendusega seotud teemasid, ma võin koostada eraldi kogumiku õpimärkidest, mis on seotud nendel teemadel saadud õpimärkidega. Nüüd see õpimärkide tehniline infrastruktuur koosneb 3 osast. On terve hulk erinevaid tehnilisi vahendeid, mida saab kasutada õpimärkide väljaandmiseks. Siis seal keskel on alati see Mozilla Backpack seljakott, kuhu kõik need õpimärgid kogutakse. Ja siis jällegi on hulk erinevaid vahendeid, mille abil saaks neid õpimärke kuvada kas enda kodulehel või sotsiaalvõrgustikes.
See kolmas pool on praegu veel natuke vähem arendatud kui, kui esimene pool. Et seal on vähem vahendeid hetkel. Kes pakuvad õpimärke? See õpimärkide tehnoloogia on olnud kasutusvalmis juba viimased paar aastat ja neid pakkujaid on päris palju. Et üheks projektiks, kes selle õpimärkide liikumise taga suuresti on, on Peer-to-Peer University. See on selline avatud ülikool, kus igaüks seal kogukonnas võib seada üles oma kursuse. Aga lisaks sellistele lihtsalt avatud hariduse aktivistide poolt koostatud kursustele on neil ka tugev toetus Mozilla Foundationi poolt, kes on Mozilla brauseri arendamise taga ja neil on terve nii-öelda teaduskond veebiarendusega seotud kursuseid. Ja nüüd, kui me vaataksime seal Peer-to-Peer University avalehel ja valiksime sealt batchis õpimärgid, siis me näeksime seal loetelu mõningatest huvitavamatest õpimärkidest, mida Peer-to-Peer University kaudu on võimalik endale teenida. Ja vaatame näiteks... Siin on üks õpimärk, mis on võimalik teenida avatud kursusel teemal Deeper Learning, sügav õppimine. Ja siin on siis täpselt kirjas, et mida õppija peab tegema, et selle õpimärgi kriteeriumidele vastata. Ja siis all on juba seal ka loetelu Peer-to-Peer University kogukonna liikmetest, kes on selle õpimärgi endale teeninud. Nii, siin on näide nendest erinevatest kursustest, mis on seal Peer-to-Peer University veebitehnoloogiate koolis võimalik õppida ja läbida. Sarnasel kujul õpimärke pakuvad nüüd juba päris paljud avatud õppekogukonnad. Ja siin on näide loetelust õpimärkidest, mida pakub Khan Academy. Ja see lehekülg on väga pikk. Nüüd lisaks sellistele avatud hariduse projektidele, kes õpimärke pakuvad, on ka terve rida õppejõude, kes oma kursustel pakuvad õpimärke teadmiste eest. Ja siin on mul näide David Wiley kursusest. David Wiley on avatud hariduses üks peamisi visionääre ja eestkõnelejaid. Ja temal on peaaegu igal aastal toimuv kursus Introduction to Open Education, sissejuhatus avatud haridusse. Ja sellel kursusel on ta siis koostanud kolm sellist õpimärki, mida õppijad võivad seal kursusel püüda. Et esimene õpimärk on ülevaade avatud haridusest, teine õpimärk on avatud hariduse uurija, see on siis neide, kes lähevad kursusel pakutud teemadega juba sügavuti ja töötavad teadusartiklitega ja nii edasi. Ja siis kolmas võimalik õpimärk, mida tema kursusel on võimalik teenida, on avatud hariduse evangelist. Nii. Ja nüüd Open Badges kogukonna lehel on juba väga pikk loetelu erinevatest organisatsioonidest ja projektidest, kes pakuvad võimalust niimoodi veebis neid õpimärke omandada. Teadmiste eest. Nii, aga nüüd ma räägiksin enda praktilisest kogemusest, kuidas ma disainisin oma olemasoleva ülikooli kursuse ümber selliselt, et õppijad saavad tegevuste eest õpimärke ja siis kursuse hindamine toimub ka õpimärkide põhiselt. Kursus, millest ma räägin, on Tallinna Ülikooli haridustehnoloogia magistri õppekursus digitaalsete õppematerjalide koostamine.
Tegemist on avatud kursusega mitmes mõttes. Et esiteks see kursus toimub täiesti avatud õpikeskkonnas, kus kõik kursuse õpitegevused toimuvad blogis. Meil on olemas kursuse blogi, mida mina kasutan, ja siis igal õppijal on oma blogi, kuhu ta siis kursuse teemadel vastavad postitused teeb. Ja see kursus toimub nüüd 4. aastat, nii et selle blogi ümber on kogunenud juba võrgustik, kus on ilmselt 670 osalejat oma blogidega. Ma mõningaid inimesi näen ka siin saalis. Ja sel aastal otsustasin katsetada, et kuidas sellisel kursusel kasutada õppimärke. Iga aasta ma olen seda kursust pakkunud ka huvilistele, kes võivad seda kursust lihtsalt vabalt läbida, ilma et nad oleksid Tallinna Ülikooli üliõpilased. Ja peaaegu iga kord keegi ka valib ja alustab seda, aga kunagi need vabatahtlikud päris lõpuni ei jõua kursusega. Ja nüüd õppimärgid oleks võimalus ka nende vabatahtlike õppijate tegevust tunnustada, kes on näiteks osakursuse asju ära teinud ja kusagile maale jõudnud, aga mitte päris lõpuni. Et see oligi need põhjused, miks ma siin otsustasin katsetada õppimärkidega. Nüüd kuidas see kursus mul on üles ehitatud? Kursus on mul üles ehitatud tegevuste poole pealt niimoodi, et meil on 6 pikemat teemat, mis igaüks kestab e-kursusel 2 nädalat. Ja siis õppijad teevad igal teemal aja veebipostituse ja siis kommenteerivad teineteise postitusi. Ja lisaks sellele nad lähevad ühe teemaga sügavuti ja loevad ingliskeelseid artikleid ja koostavad selle põhjal kokkuvõtte. Ja siis rühmatööna, et oma praktilisi oskusi lihvida, koostavad nad ühe õppematerjali. Esimene mõte, kuidas sellise formaadiga kursus õpimärkidega üles ehitada, oli mul selline, et teeks lihtsalt 3 õpimärki. Et üks õpimärk põhiteadmiste eest, mis saadakse siis 6 ajaveebipostituse eest, teine õpimärk kirjandusanalüüsi eest ja 3. Õpimärk õppematerjali koostamise eest. Aga siis rääkisin targemate inimestega, ja e-õppe guru Mart Laanper arvas, et see ei ole hea mõte. Ja Mart soovitas, et tuleks kindlasti siduda õpimärgid õpiväljunditega. Siis ma hakkasin oma kursuse õpiväljundeid vaatama ja loomulikult ma avastasin, et kursuse sisu, õppiülesanded ja õpiväljundid eriti omavahel seotud ei ole. Et need, kes eelmine aasta kvaliteedimärke jagasid, nemad seda ilmselt ei avastanud. Nii. Siis hakkasin mõtlema, paperi peal joonistama, katsetama ja jõudsin lõpuks sellise suure skeemini. Et siit midagi lugeda ei näe, aga esitluses on see olemas. Need helesinised kastikesed siin skeemil allpool servas on kõik õpiväljundid. Et jõudsin siis 7 õpiväljundini oma kursusel. Edasi, need õpiväljundid on seotud mingite ülesannetega. Et esimesed 6 kastikest siin on siis need blogimisülesanded kursuse põhiteemadel. Ja viimased 2 kastikest on vastavalt õppematerjali tegemine ja kirjandusanalüüs mingil teemal. Ja nüüd sellest tuli mul siis välja terve hulk õpimärke, et need ringid on kõik õpimärgid. Nende 6 põhiteema eest, mis ma kursusel käsitlen, need on siis kõigepealt esimene teema on õpiobjektid ja repositooriumid, siis teises teemas me vaatame õppematerjalide koostamise vahendeid, 3. Teema on arvutipõhine testimine, 4. Teema on erinevad uued tehnoloogiad, nagu e-õpikud ja nii edasi. 5. Teema on õppematerjalide autoriõigus ja 6. Teema on õppematerjalide koostamise protsess ja kvaliteet.
Ja nendel kõigil kuuel teemal on võimalik siis teenida selline põhiteadmiste õpimärk. Nüüd edasi, need on siis need valged ringikesed. Edasi kolmel praktilisemal teemal, nagu need õppematerjalid, autorvahendid, testide koostamine ja e-õpikute koostamine, on võimalik teenida selline praktiliste oskuste õpimärk. Need on need hallid ringid. Ja kõige lõpuks siis, kes valivad mingi teemaga sügavuti mineku ja seal peal teadusartiklitega tutvumise, need saavad siis teenida sellise edasi jõudnud tasemel õpimärgi. Need on need sinised ringid. Nii, nagu te näete, siis nendel ringidel on ka erinevad suurused. Õpimärkide tehnoloogial puudub selline mõiste nagu kaal või punktid. Kõik õpimärgid on võrdsed. Aga enda kursusel ma otsustasin, et kõik õpimärgid päris võrdsed ei ole. Et need põhiteadmiste õpimärgid minu jaoks annavad, on sellised 10-punktised õpimärgid ja siis need kirjandusanalüüsid ja mingi praktilise õppematerjali valmistegemised, need on sellised suuremad tegevused, need on 20-punktised õpimärgid. Ja lõpuks kursuse inne tulekski nendest niimoodi kokku, et kes saab 600 põhiteadmiste õpimärki ja siis ühe praktilise õppematerjali teeb ja kirjandusanalüüsi, et need annavad siis 100 punkti kokku. Ja kui midagi puudu on, siis vastavalt vähem. See oli siis see, kuidas ma otsustasin enda kursuse ülesehitusega siduda õpimärgid. Nii. Edasi hakkasin ma siis suurima seda õpimärkide tehnoloogiat lähemalt. Millised on nõuded õpimärgile? Õpimärk on PNG formaadis pilt, mille minimaalsed mõõtmed on 90x90 pikselit ja maksimum suurus 256 kilobaiti. Ja PNG formaadis on ta just seepärast, et see info, mis selle õpimärgiga kaasas käib, et kes selle õpimärgi teenis, kes selle õpimärgi välja andis, mille eest see välja anti, millal anti ja nii edasi. See kodeeritakse sinna pildi sisse. Nii. Edasi hakkasin ma otsima, et kuidas oleks võimalik õpimärke teha. Jõudsin selleni, et on olemas kohe selline veebipõhine tarkvara, kus saab õpimärke joonistada. openbadges.me. Ja seal on siis võimalik valida sellele õpimärgile kuju, võimalik sinna valida, kas midagi kuvatakse seal õpimärgi sees ka, on võimalik sinna sellised sildikesed peale panna, kirjutada sinna peale, mis õpimärgiga on tegemist, värve vahetada ja nii edasi. Mängisin sellega natukene, aga ma olen vanamoodi inimene, mulle ei meeldi veebis asju teha, mulle meeldib ikka oma arvutis mingit tarkvara kasutada. Nii et siis otsustasin, et kuna mul need erinevaid märke on 18 tükki, siis teen nad mingis omale tuttavas arvutigraafika programmis ära. Et ma väga hea käsi ei ole arvutigraafikas, tegin kiiruga sellised ringikesed ja tähekesed. Aga need on siis minu õpimärgid. Edasi on mul vaja vahendit nende õpimärkide väljaandmiseks. Hakkasin otsima ja seal openbadges.org lehel otseselt mingid head veebikeskkonda, mida ma kohe kasutusele võiks võtta, ma ei leidnud. Küll aga leidsin ma loetelu, kus oli 20-30 erinevat avatud lähtekoodiga vahendid, mida ma võiks ise installida ja katsetada. Hakkasin siis seda loetelu lähemalt vaatama. See vahend, mida Mozilla ise pakkus, see oli sellise tarkvara platvormi peal, millega mul endal mingit kokkupuudet ega kogemust pole. MongoDB andmebaas, Redis ja nii edasi. Ja siis vaatasin tuttavaid PHP asju ja lõpuks mõningate katsetuste järel jõudsin selleni, et võtan nendest vahenditest kasutusele ühe WordPressi plugina, mille nimeks on WP Badger.
Siis enda kursustel ma kasutan, ma muidugi teadsin ka sellest, et on olemas Moodle, kus on võimalik kohe õpimärke välja anda, aga kuna ma ei ole suurem Moodle sõber, siis ma tahtsin valida ikka keerulise tee ja ise kõik üles seada. Siis, kuna ma kasutan enda kursustel WordPress.com-is asuvaid blogisid, ma tahan sellega näidata, et iga õpetaja võiks 2 minutiga omale blogi üles seada ja selleks ei ole vaja oma serveritega mitte midagi. Siis see oli esimene kord 4 aasta jooksul, kui ma jäin hätta. Mul oli tekkis vajadus kasutada mingit lisapluginat, mida ma WordPressile, WordPress.com-i ei saa peale paigaldada. Noh, siis ma panin oma virtuaalserverile eraldi väikese WordPressi ülesse, panin sinna ainult selle plugina külge ja linkisin kursuse blogist sinna, lihtsalt õppimärkidega seotud asjad. Nii, nüüd õppimärkide väljaandmine selle vahendi abil on tegelikult väga lihtne. Seal on leheküljed, mis on sarnased blogipostituse tegemisele. Ainus, mis ma seal põhimõtteliselt tegema pean, on kirjutama selle õppimärgi pealkirja, kirjutama kriteeriumi, millele õppija peab vastama, et see õppimärk välja anda. Ja samuti ma pean märkima selle õppimärgi versiooni numbri, alguses nad on siin 1.0, ja lisama selle pildi. Nii see käibki. Siin on mõned kohad, kus on võimalik eksida. Ma kirjutasin sinna kirjeldusse natukene liiga pika teksti ja HTML koodi sisse ja siis see õppimärk ei töödanud. Aga ma sain aru, et mõned teised vahendid võimaldavad seda natuke paremini toimetada. Ja väljaandmine käib ka väga lihtsalt. Ma valin uue õppimärgi väljaandmise ja pean lihtsalt valima siit e-maili aadressi, kellele ma seda saadan, millise õppimärgi ma saadan ja saab see välja saadetud. Nüüd õppija poolelt näeb asi välja sedasi, et temale tuleb e-mail, et õpetaja on sinule välja andnud õppimärgi, kas sa võtad selle vastu või lükkad tagasi. Juhul, kui õppija otsustab, et ta võtab õppimärgi vastu, siis suunatakse ta sinna Mozilla seljakotti sisse logima. Ja Mozilla seljakotti sisse logimiseks on selline ühekordse sisse logimise teenus nagu Mozilla persona. Et kellel on selle persona kasutajatunnus juba olemas, see saab kohe sisse, kellel ei ole, see peab selle tegema. Ja siis sisenedes pole muud, kui öeldakse, et sind ootab nüüd üks uus õppimärk ja näidatakse sulle ära, millise õppimärgiga on tegemist. Ja kui sa oled nõus selle õppimärgi vastuvõtmisega, siis lisatakse see sinu seljakotti. Nii. Okei, sõidame tagasi. Nii. Seljakott ise näeb välja selline. Mozilla Backpack seljakotis. Kuvatakse siis õppijale kõigepealt kõiki neid õppimärke, mis ta on teeninud. Mul on siin praegu selle pildi peal näha 2 õppimärki. Esimese õppimärgi ma olen saanud Open Badges lehelt, tänu sellele, et ma sain algteadmised selle kohta, mis õppimärgid on, ja teise õppimärgi ma andsin endale praegu katsetamiseks ise välja. Okei, nüüd nendest õppimärkidest saan ma teha siin erinevaid kollektsioone. Et kui mul on eri teemadel omandatud õppimärgid, siis ma saan koguda neist sellised erinevad kollektsioonid kokku. Ja siin pildil mul ongi näide ühest minu üliõpilase õppimärkide kollektsioonist, kus tal on siis ühes kogus koos minu kursuselt saadud õppimärgid. Nii. Nüüd õppimärgid ja hindamine. Millised on siin probleemid? Esimene selline probleem on see, et kuhu seada mõistlik lävend selle õppimärgi teenimiseks. Kui meil ülikoolis on arvestatud ja mitte arvestatud, siis see lävend on seal 51% juures. Aga õppimärk peaks ju näitama mingit kvaliteeti, kas selline hästi natuke üle poole ära tehtud asi on kvaliteetne. Mina nii ei arva.
et ma enda jaoks olen selle lävendi piiri õpimärgi puhul seadnud kusagile sinna 80% kanti. Et kui ma annaksin selle ülesande tegemise eest A või B, siis ma annaksin selle eest ka õpimärgi. Mis juhtub nendega, kelle asi ei ole nii hea, et ma sellest õpimärki annaks? Praegu selle aastal ma olen lahendanud selle niimoodi, et ma lihtsalt võtan ja kirjutan üliõpilasele, et tead sa, sel nädal ma ei ole sinu tööga rahul. Et vaata, nüüd sa võiks need asjad paremaks teha ja siis ma annaksin sulle õpimärgi välja. Mõned korrad on seda vaja läinud ja üldjuhul reageeritakse sama päeva jooksul veel. Nii et toimib. Nüüd, mida õpimärkide tehnoloogias hetkel juures ei ole, aga mida ma näen, et juhul, kui me kasutame õpimärke hindamiseks, oleks selline kasulik lisandus, oleks see, kui õpimärkidel oleks võimalik määrata kaale, et mitu punkti mingi õpimärk väärt on. Ja kursusel võib ju olla ka selliseid õpimärke, millel otseselt punkte kaasas ei käi, aga mis lihtsalt tunnustavad õppijat. Siis õpimärgid on minu jaoks lahendanud ära ühe probleemi avatud kursustel. Avatud kursustel seni puudus võimalus õppijale hinnet edastada. Et õppijad väga hästi ei teadnud, mis seisus nad on. No loomulikult ma võiksin saata igakord e-mailiga kõigile, et nüüd see kord on sinu postitus arvestatud, aga see on liiga palju tööd, seda elu sees ei jõua teha. Aga tänu õpimärkidele nad saavad sellise teate siis, et nende asi on nagu hea ja arvesse võetud ja see on juba nende otsustada, kas nad jagavad seda oma õpimärki teistega või see jääb nende teada, et nad teenisid selle õpimärgi. Ja mis on minu jaoks kasulik on see, et selliseid osaliselt läbitud kursuseid saab tunnistada. Mul see aasta ka üks vabatahtlik osale esimese teema järel kadus ära, aga nüüd kui ma sain õpimärkide tehnoloogia püsti ja välja saadetud, siis ma vaatasin, et ta oli ka aksepteerinud selle õpimärgi kohe. Nii. Mina oleksin keerulist teed. Tegelikult on olemas teisi vahendeid õpimärkide välja andmiseks, kus ei ole vaja endale midagi installida ja nii edasi. Ma ei ole neid ise veel katsetada jõudnud, aga üheks selliseks vahendiks on Moodle, kuhu see on siis ehitatud nüüd alates versioonist 2.5 vist. Teiseks vahendiks on, mida ma eile kiiresti katsetasin, on batch.us. See kirjutatakse just niimoodi ilma e-täheta. See midagi muud ei võimaldagi, kui ainult õpimärki püsti panna. Ja siis peer-to-peer universities, kui te seal oma kursuse teete, siis on võimalik seal koos selle kursusega ka õpimärke luua ja jagada. Nii, aga nüüd teeme hästi kiire vaheüle põike, kuidas on võimalik teenida oma esimene õpimärk. Ja kellel on mingi nutiseade kaasas, siis võite siirduda lehele openbatches.org ja võtta sealt esimese menüüpunkti Earn, õpimärkide teenimine. Ja sealt omakorda esimene roheline link, Take the Batches 101 quiz. Ja selle tulemusena paari minutiga saate te omale esimese õpimärgi. Kui te sellel linkil klõpsate, siis teil peaks tulema selline küsimustik ette. Aadress oli openbatches.org. Edasi esimene menüüpunkt sealt ülevalt Earn, õpimärkide teenimine. Ja siis omakorda seal kõige esimene roheline link, Take the Batches 101 quiz. Ei, ma ei ütle teile vastuseid ette. Jah, start. See on paar väikest küsimust.
Anne, kuidas sinul läheb? Ma just vastasin esimese küsimuse ära. Nii, kokku on siin kolm küsimust. Jah, see on selline näidisküsimustik, et inimesed saaksid võimalikult lihtsalt oma esimese õpimärge kätte ja neil tekiks positiivne emotsioon, et kuidas õpimärkide omandamine käib. Nii. Kellel on õnnestunud vastata kolm küsimust? Okei, väga tubli. Nii, seni kuni veel inimesed vastavad, ma liiguksin tasapisi edasi. Kui teil see õppimärk käes on, siis teile registreerimise te saate natukene pärast pole ka teha. Nii, milline lähitulevik meid seoses õppimärkidega ees ootab? Et nüüd kuu aega tagasi, märtsis, Mozilla tuli välja uue tarkvaraga õppimärkide kohta. Selle tarkvara nimi on Batchkit ja see tarkvara peaks siis kõike õppimärkidega seonduvat võimaldama lihtsalt ja kasutajasõbralikult teha. Ja hetkel on neil selline suletud beta testimine nende oma partneritele, aga mingil ajal loodetavasti tehakse see kõigile tavaõpetajatele ka lahtiseks. Ja mõningaid ekraanipilte ma sellest Batchkitist olen ka näinud nende blogipostitustes. Ja ühel ekraanipildil on näha, kuidas õppimärkidest moodustub selline maakaart, kus on näha, millised pädevused inimene läbinud on. Ja kohe, kui ma seda ekraanipilti vaatasin, mulle tuli ette see meie oma koolituste ja pädevuste veeb, kus täpselt samamoodi kursused on paigutatud maakaardile ja moodustuvad need erinevad õpiteed kursuste läbimisest. Nii et Mozilla on vist meilt ühe hea mõtte saanud või juhuslikult samale mõttele tuld. Okei. Okay. Nüüd aga lõpetuseks ma tahaks visata õhku mõned mõtted, mida õppimärgid tegelikult võiksid haridussüsteemi jaoks tähendada. Ja ma arvan, et tänu õppimärkidele me võiksime võib-olla päris palju asju ümber kujundada. Esimene mõte on õppimärgid ja võta. See on siis varasemate õpingute ja töökogemuse tunnustamine. Ja praegusel hetkel näiteks ma olen suunanud küll mitmeid oma üliõpilasi selliseid avatud MOOC kursuseid võtma ja kui nad selle kursuse läbi saavad, siis lõpuks meie ülikoolis nad mingid ainepunkte selle eest ikkagi ei saa. Loomulikult nad võiksid selle võtasüsteemi läbi käia ja siis saada need punktid, aga praktikas on seal liiga palju bürokraatiat ja jamamist, et keegi seda ette võtaks. Et ehk võimaldaks siis selline õppimärkide portfoolio ühel kindlal teemal paremini kasutada ära võtasüsteemi üliõpilastel. Teine koht, kus ma näen, et õppimärgid võiksid kasuks tulla, mida siin konverentsi esimesel päeval räägiti, õpetaja digitaalne arengumapp. Täpselt samamoodi võiks õpetaja sinna õpimärkide näol koguda kokku erinevad tegevused ja teadmised, mis ta on omandanud ja siis esitada. Kolmas mõte on see, et miks disainivad õpetajad õpimärke. Et õpimärkide disainimisse võiks ju kaasata ka õppijad.
enda kursustel me oleme mitmed aastad kasutanud sellist meetodit nagu õpileping, kus õppijad püstitavad oma personaalsed õpieesmärgid, kuhu nad tahaksid selle kursuse raames lõpuks jõuda. Täpselt samamoodi võiksid nad disainida oma personaalseid õpimärke. Ma juba üritasin see aastaga seda teha, aga mul võttis see õpimärkide tehnoloogia ülesseadmine nii pikalt aega, et päris oma õpimärkide disainimiseni me sel korral ei jõudnud. Aga see on kindlasti midagi, mida ma tahaksin järgmistel kordadel katsetada. Et me arutasime küll ja seal tulid näiteks sellised mõtted õppijatel, et eraldi õppimärgi võiks saada keegi, kes kogukonnas teisi toetab, aitab, nõustab. Näiteks võiks olla eraldi õppimärk varem tehtud heade õppematerjalide eest. Näiteks võiks olla eraldi õppimärk kellegil, kes on kõige aktiivsem ja alati oma postitused esimesena ära teeb. Ja neid näiteid on palju. Nii, nüüd juhul, kui meil õppijad disainiksid õpimärke, meil oleks tunduvalt suurem hulk õpimärke välja pakkuda erinevaid kursusel, kui minul praegu oli 18. Ja see tähendaks seda, et õppijad saaksid valida oma personaalseid õpiteid, kuidas nad mingi kursuse läbivad. Ja veel laiemaks mõeldes, miks mitte terve õppekava kirjeldada ära õpimärkidega? Ja loomulikult siis kaasata sinna õpimärkide loomisesse ka õppijaid. Ja sellisel kujul õppekava uuesti läbimõtlemine ilmselt võimaldaks ka seda, et me näeme, kuidas õppekava õpiväljundid on kõrgharidusstandardi ja teiste selliste dokumentidega seotud. See on asi, mida õppejõud ei pruugi alati enda kursuse ainekaarte koostades üldse mitte vaadata. Et need on mõned mõtted seoses õppimärkide rakendamisega hariduses, mida see võiks meile pakkuda. Nüüd üks viide veel lõpuks. Sel suvel toimub Tallinnas üks rahvusvaheline e-õppekonverents, International Conference of Web-Based Learning. Ja sellel konverentsil toimub esimene rahvusvaheline workshop õppimärkide teemal. Et see on siis 12. augustil. Et selline viide lõpetuseks. Aga ma tänan teid ja kas teil on küsimusi? Ja, et mul tekis selline küsimus, et kas mitte rakendada õppemärgid just pigem sinna töövõtte süsteemi poole, et näiteks need töövõtja näeb, et see inimene on saanud just selle õppemärgi õppetöös ja tal on lihtsam siis vaadata ja ta saab juba nende toel teada, milline see inimene on. Jah. See on üks viis, kuidas õppimärke mujal maailmas ka kasutatakse. Et praegusel hetkel nagu see on veel suhteliselt uus valdkond ja kõige enam õppimärke on just tarkvaraarendusega seotud teemades. Ja on terve rida selliseid e-õppeportaale, kes pakuvad näiteks osakursusi tasuta, näiteks iPhone'i tarkvaraarenduse teemal. Ja seal on võimalik omandada õppimärke ja siis teine osa edasi jõudnud kursuseid on ka juba tasulised, kus on võimalik need õppimärke omandada. Ja need on sellised mitte väiksed mänguõppimärgid, nagu me siin katsetasime, vaid ikka päris tõsiste tegemiste eest õppimärgid. Aitäh! Aitäh, Hans, väga huvitav ettekanne, nii nagu sa lubasid. Mul tekis ka kohe mõte, et tegelikult need asjad on hästi mängulised ja ma vaatasin siin taga ka, et õpilastel mõne koha peal täitsa lõi silmas ärama ja et tundus, et midagi põnevat ja head. Aga mul on kaks küsimust tegelikult. Esimene on see, et kuidas sinu üliõpilased selle vastu võtsid? Kas nad mõtlesid, et sa oled lihtsalt nüüd jälle nagu lapsepõlve tagasi läinud ja hakkasid mingisuguseid kleepekaid jagama, et väga tubli ja well done ja nii nagu on olnud.
ja teine asi , et noh , et mida sa nagu soovitaksid nüüd õpetajatele ja õppejõududele , et kui nad tahavad ise selle kasutusele võtta , et sa oled nüüd selle tee läbi teinud , et noh , et mida nagu silmas pidada ja mis on need ohud ja mida arvestada ? Üliõpilaste kohta ütlen ausalt , et ma ei ole veel väga tagasisidet saanud , et ma sain selle asja tööle esmaspäeval ja ma näen neid homme . aga noh , kaudne tagasiside on see , et kuna ma teda esmaspäeva hommikul kohe päris tööle ei saanud , siis esimene email selle kohta , et nad said 3 ühesugust õpimärki , tuli mulle juba 6.43, nii et vähemasti neil oli ilmselt huvi selle asja võimalikult kiire katsetamise vastu . ja soovitused ? Soovitused , ma arvan , et see Mardi soovitus , et lähtuda õpiväljunditest , oleks üks soovitus , mida ma küll soovitaks . mind üllatas , et sa panid neid õpimärke ühele kolmepunktisele kursusele seal üle 10, mida on võimalik teenida ja nüüd ma sain aru , eks ole , et need esimesed õpimärgid me teenisime ükskõik , kuidas me vastasime , eks ole , 3 sekundi töö eest . Kas õpimärkidel on selles infos , mis nendega kaasas on , kuidagi ka selle töömaht , mida ma olen teinud , et seda õpimärki teenida , et kui ma pärast , eks ole , esitan , et mul on need õpimärgid , et võta ka , andke nüüd mulle selle kursuse punktid , siis kas ülikool saab öelda , eks ole , et ahaa , ta on teinud seda asja seal 10 tundi ja seda asja 3 sekundit ? Õpimärkide tehnoloogias seda praegu juures ei ole ja see on väga hea täpsustus sul . Oma kursusel ma olen kõikidele ülesannetele ajalised mahud juurde pannud . Need on minu kursuse sees , nii et näiteks need 10-punktised õpimärgid on ajalise mahuga 5 tundi . Aitäh , Ants , väga põnev teema oli ja minu jaoks palju niisuguseid küsimusi , mis mul tekkis . Üks küsimus oli selline , et oskad sa aimata või põhjendada , et miks on niimoodi , et kui avatud kursus on , et nad vabatahtlikult võtavad , nad katkestavad , et mis on see põhjus , miks katkestatakse oma õppetöö , et ei minna edasi , kas on latt liiga kõrge , äkki oskad vastata sellel teemal , aga teine küsimus on mul see , et see õppemärgisüsteem on mänguline . Kas sa näed ka väljundit seda , et see võiks jõuda näiteks ka algkooli ? Esimesele küsimusele on vastus see , et inimesed õpivad minu arvates natuke teistes ühikutes kui 3 ainepunkti , et kursused on lihtsalt reaalse elu jaoks liiga suured . Ja kui me vaatame näiteks neid suuri MOOC kursuseid , seal sageli 95% katkestab selle kursuse ja katkestab suhteliselt algfaasis . Et õpimärgid just võimaldakski seda , et ma võtan kursusest mingi väikese osa ja sel juhul see ei pruugiks olla esimene teema , vaid ma võiks näiteks 5. teema juures kursusega liituda . Mängulise poole peale , jah , seal on kindlasti hästi palju võimalusi , et tegelikult need õpimärkide juured ongi ju mängudes , Foursquare on ju väga tugevate mänguliste elementidega . jah . Kui tohib , et mina nagu olen aru saanud niimoodi , et õpimärk justkui tähendab kursuse läbimist ehk A-tähte arvestatud . See kursus on läbitud , saan ma õigesti aru ? Õpimärk sellepärast , et võimalust hinnata , kui hästi see läbitud on , ei olnud selles , välja arvatud see , et te tegite suuremaid ja väiksemaid märke . Minu puhul see õpimärk tähendab ühe ülesande või teema läbimist kursusel , mitte kursuse läbimist . Jah , et kui me võtame kursuse niisugust juriidilist terminit , siis küll kursuse suurus või ainepunkti suurus on ka ju varieeruv . Et kõigepealt see . Teiseks , algklassides on täiesti igapäevane , et hinded on asendatud lillekeste , igasuguste muude sellistega , mis antakse siis mitte virtuaalselt , vaid antakse füüsiliselt siis . lilleke , täna oled sa selle ära teeninud , tubli poiss , teine klass . nüüd kuivõrd see , kui ma sain aru , et kui te tegelikult
nagu siin Markus oli, et on nii kolme suvaliselt vastatud selle küsimuse eest, kui ka suure õppeülesande eest samamoodi antakse lillekesi või linnukesi, et kui nad ei ole ilma kõrval oleva tekstite võrreldavad, et kuidas ma siis neid üldse võrdlen? Üks teema ja küsimus, teine, kuivõrd nad on standardiseeritud ja kuivõrd üldse võõrad saavad sellest aru? Või kas on üldse ülesanne, et keegi teine peale selle sama, kellele see lillekele antakse, et keegi teine üldse saaks sellest aru? Ja kui talle see lilleke antakse, siis kui on üliõpilasega tegemist, siis missugune effekt sellel on, et selle hinde asemel on just see lillekene? Et kas see lillekene, virtuaalne lillekene, et kas see annab midagi juurde, kas seda on tähele pandud, olete tähele pandud, et see annab juurde. Just see, noh, tõepoolest mänguline külg. Et algklassides ma olen nõus, ma olen näinud, see toimib väga hästi. Kui näiteks numbrid veel ei tunta, et siis väga hästi selle lilleksega. Et see, miks te seda teete? Et mis selle tulemus on ja kuivõrd peavad üldse teised aru saama, et kui igal kursusel on oma märk, ütleme. Et olen huvitatud sellest, et mis see, miks te seda teete või miks seda keegi teine teeb. Et kui sõnaline külg seal küljes on üsna suur, et kui seda märke ei ole ja ongi ainult sõnaline külg, et kas see on siis halvemini või mis see märk annab. Ma ei ütle, et ta ei anna midagi, aga ma ei tea seda. Ma ei saa väga hästi täpselt aru sellest. Okei, ma proovin vastata kahele küsimusele. Esimene küsimus oli see, et nende märkide väärtused ei ole selgelt eristatavad. Ma arvan, et siin on suur vastutus õppijale endal, kes seal seljakotis peaks siis koostama vastavad kogumikud, kus siis näiteks ühes kogumikus on tõesti koos ühel kindlal teemal väärtuslikud märgid. Ja noh, lisaks tal võib ju olla nende väikeste mänguliste märkide kogumik eraldi. Ja kui ta tahab kusagil oma pädevusi tõestada, siis ta viitabki sellele väärtuslike märkide kogumikule. Nüüd teine pool, et mida see mulle kui õppejõule annab, loomulikult mul esimene sügav huvi on kõike uut katsetada. Aga mida ma näen, on see, et kuna kõik mu kursused toimuvad avatult ja mul lisaks nendele ametlikele üliõpilastele, kelle jaoks ma pean ülikooli õppiinfosüsteemi mingi hinde tekitama, on aegajalt ka neid huvilisi, kes lihtsalt seal kursusel on. Ja siis ma üritan oma õpetamise alati seada niimoodi, et ma õpetan kõiki, nagu nad oleks need lihtsalt huvilised. See, et ma pean mingid hinded tekitama, see on lihtsalt üks väike bürokraatlik samm minu jaoks kursuse lõpus. Nii et ma üritangi õppimärkidega seda luua tingimused, et kõik saavad samasugust tagasisidet. Okay, I've got so many feeds coming into me at the moment, it's crazy. In a little bit to answer that question again, I can see lots of examples around the world of open badges being used for soft skills, because that's something that isn't rewarded by a lot of grades normally. And many people are using that very, very well to be able to reward people for good facilitation, for being able to ask good questions, helping other students, showing understanding and empathy, good project and group working skills. And these can be good motivators. I mean, it's a little bit of fun to get a digital badge, but it's amazing how we like collecting these things. We do like getting a gold star in our exercise books. Mm-hmm. When I was young, it was wonderful when the teacher put the gold star beside my work. I felt so proud. So, I mean, these are gold stars or silver stars. And I think they can also be used as motivators on longer courses because it takes a long time to get any real credits. They can be used together with credits. I don't think they replace
university credits or grades in school, but they can be milestones on the way. And they can be quite a nice motivator. I agree that the example, the badges that we got just now were ridiculously easy, and the whole point was to show how just quickly how to do it. Most badges require a lot more effort. But I think I've seen on many of the MOOCs as well that I've gone on, you get rewarded a badge for doing certain things, and maybe the first badge was very easy, the next badge is a little bit harder, and you really want to collect them. Another place to see badges in action is Khan Academy, which is one of the biggest educational sites in the world, where you can practice high school maths, physics, chemistry, etc. And they use badges very well as a motivator to help you get up to the next level. And it's amazing the lengths people will go to get to the next level and get the badge. On veel küsimusi äkki? Olles ise ka kasutanud veebipõhist või seda blogipõhist kursust, siis sa nüüd väitsid seda, et tagasiside andmisel sa pead kulutama siis aega, ütleme, tagasiside kommentaari kirjutamiseks või meili saatmiseks. Aga kuidas see õpimärk siis nüüd sinu tööd kergendab? Kommentaare ma kirjutan ikka, aga vaata, kommentaaris ma ei saa inimesele öelda, et mis hindeda selle eest saab, kui ma pean midagi hindama. No hinded peaksid olema privaatsed ju. Nii et see võimaldab mul lihtsalt mugavalt talle selle hinde saata, nii et tema selle saab õppimärgina kätte, aga see ei ole avalik. On veel küsimusi, kommentaare? Tundub, et ei ole. Aga... See on ühe minuti siis. Ja. Sakselt selle veebilehe panna ette. Lisaks nendele avatud hariduse initsiatiividele, mida me esimeses esitluses kuulsime, ma tahaksin hästi lühidalt viidata ühele võrgustikule, mis ühendab Põhjala ja Baltimaade avatud hariduse aktiviste. Ja selle võrgustiku nimi on Boldik ja kohe tuleb seal tagant ette ka nende kodulehekülg boldik.org. Ja iga aasta nad koguvad selliseid häid näiteid avatud hariduse initsiatiividest erinevates maades ja annavad siis parimale välja auhinna. Ja eelmisel aastal osutus kõige paremaks üks Läti projekt. Ja praegu kuni septembrini on see heade projektide registreerimine seal avatud. Nii et kui Eestis on huvitavaid avatud hariduse ettevõtmisi, kas selliste vabatahtlike kogukondade poolt nagu EABITS või ka organisatsioonide poolt nagu HITSA, siis te kõik olete oodatud sinna neid häid ideid esitama ja kandideerima. Aitäh. Aga täname siis meie esinejad kõik ühe suure aplausiga veel, kõiki kolme. Ja nagu te siin konverentsil olete tähele pannud, siis me premeerime igat esinejat ühe väikese toreda Eesti meepurgiga. Minu käes on praegu ainult üks. Tahan kindlasti kõigil öelda, et siin ei ole tegemist diskrimineerimisega. Arlis on enda püti juba kätte saanud oma üleeilise ettekande eest ning kuna Alastair ootab ees veel ettekande plenaarsessioonis, siis tema kui ka, nagu ma just teada sain, väga tõsiselt harrastus mesiniku ametit pidava inimesena saab oma siis portsu siis kätte. Aga praegu siis Ants, aitäh! Gracias.